Agsagana ka no asino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlando de Magipa? Adaytan tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babanak kita, oy! Sino nilang silo kanyak? Hindi nang ibitin na mabalinswaek! Mga siyaw! Torquato Balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-love. Ay, sana nagtatakaw. Kadwa na, body nak, sana ya. Ex-lover nak. Sumarjan ka! Labed! Dita ka ng aking gain ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apag sayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apag butbut ngan dagiti mangkonkontra ken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao a papaanawa. Ngem, nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao a makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti madireksyon ni Perry Claro. Musika, JR. Pinartua ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti umuna paset ti makalawas a pakasaritaan nga ingkam pinauluan. Treasure Hunter! Tampok dito'y programa tayo! Kapitana Orang! Ay, Kapitana. Kapitana. Kitain nakmet day talatan magasin tikit kitaem. Matmatayak lang aroden, ngem di nakpaila ikasumet. Apay ayakit kita lang aroden nga dater aramidak. Wen, kit-kitaek ngagbasbasa ka, Kapitana. Matlagayam. Apay nga rod ngayam ang disturbo ka. Lakla kayo dan kan ngem awan pailat sursurum maturkuataw. Anay ko, it hurts, Kapitana. Makasugat ti panagdildilam. Agurigurak lang arudan. Ngam iruruman nakpay. Siguro, kayat mo na mapistiak tapno awanan ti turkwataw akagurguram. Rugyan nakmanin ako turkwataw. Apay aya, anyat masapul mo. Malamina, Kapitana. Agurigurak gapiti kalkalpas abakuna kontra COVID. Agurigur kagayam ng apay nga ron ngayon may kanito barangay hall. Kapitana. Kaya't mo, tagpapansin, iso ngayon may ka, kasta. Saan mo't Kapitana? Magawid kan. Ingkag tumariti para gurigor. May katmut na dayta. Saan nga agas ti kasapula, Kapitana? Anya? Malaminak ka talaga, Kapitana.
kasapulak tinapudot nga arako. Ay, batanak man. Ay, di nang arako puntur kwataw. Nagalaskan. Sumuro manan, tiki naman yakis maway. Sa anak mataman niyakis, malami naklaeng. Ay, ipatanak nga rin na. Ipatanak, no di mo kayat nga idurun ka. Kaya't mula ang di makatsanseng. Ha? Ay, amo kaunti style mau. Ibatanak kaun, no di mo kayat nga ibasibas ka. Awanan. Na, Paidam? anyat kunam. Kunak paidam ka, imbag kumano awan anak ta. Feeling virgin? Anay ko, apay ngagsintok ka ngay, kapitana. Bastos ka laklakayan. Aggurigor ka lang aruder nga maalam pala ti agtsanseng kan mang bastaos. Ala, agtalaw ka ni ti sangwanak, tamang ano anya pa iti maramid ko kan ka. Amang ano saan nga agimbag day tagurigor mau, no siyak di mapagpungtot mau torkwataw. One day nga inam, Gerald. Ha? Kaya't nakadagdagan amatay. Manen, rugyan nyo man ang tagsaw iti maday tatang. Nagkunang amin amapan kayo dyan ni nanang, kat agurigor kayo lang aruden. Kunak ano ka siya nak ngam saan magayam. Agasam tinaramid na ngay, kurang nala itabon nak asibibiyag. Sa balin ti sasawon nyo tatang. Sige, tagsubli ako ni dyan ni nanang. Sige, panawan nak nga ureg gurigurak. Kay kayat mo nga men jay inam. Mangrugi kayo manen tatang. Winmait, kay kayat mo ni nanang mo, ta kapitana. Idinto ta rugi taklaeng iti panagkitam. Kuma, yakon nagpabakuna, tauray mataya ko ni ti kubig kat awanin ti amam. Tatang, Makubid akla ko man, tapno maustel ako. sumarden kayong tatang. Sana nasayad na itang ibagbagayo. Matayak la ko man. Aguray tatang, ta mga lakit insurance yo. Tapno adak pa kay ranudan, numatay kayo. Anya, Madi mo ta, no matay kayo latan, kat awan pati ipatawid yo kanyak. di nakipat-patag, Gerald. Tawid pa'y gayam ti pampanunutam. Awan sirbikin ka. Apay nga pinanawam jay amam kat aggurigor. Nagado asasawon na nanang, kaslagam ang mangaw, iso at pinanawak pa'y laeng. Simraw ti bagtit jay amam. Kompormi adina parparnuayan. Wen nga road nanang, ipakita yung amin a concern kayo kan kwa nanang, taday ta tisapsapulan na. Oho, agram! Sa bali man ang ti pangipapanan na, no ipakitak a concern na kan kwa na. Kan may sa, asino kumangay ni Torquataw. Nanang, Asawak aya, tapno adda obligasyon ko kan kwa na ang mga alay ay itirik na. Kabaranggayak lang. Sika, ti akin kabagyan kan kwa na, taamam kit nga raud. Angam siya, jakla kabagyan. Kasarsaritak laeng mat tabu maranggay kit nga raud dito'y surut-surut. aggayim kayo kumaan nanang, tapno may mayat. Kasano nga ya makigayo makken kwa na, kit iso mati agar aramin iti paglukluksawan da taaw. Papansin lao na ngamin kat jay amam. Torkuwa tulang agpaisaw.
Awan apulaw, di pa nagbalbaliw na. Nagpandemikan, kunoan niya pa'y dita, ngam awan lata. Linuloko lata, ti amuna. Bagi na lati lumaklakay, ngam jay utak na, ay, atiwon pa'y jay 5 taon na. Salbag pa nagpampanunot dayta. Sa dinungatan ti ayan kaw. Jak metin na pupuutan ang nakadandano nakditaw. Adya nga taapas ti lubong ditaw. Ha? Adya na jayay. Nagalas akatawa. Pumanawak man la dito yan. Agsubli akijay surot-surot. Ang ayan na nga'y tidalan nga agsubli ijay. Katyak to pa'y amon no kasano ang nakadano nakditaw. Ha? Wow! Ha! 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 Puno ka day to'y ang makikitak. Nagano ang balitok. Gold bar! Yes! Yes! Ay! Bakla nga kaon! Nagadon! Tibalitok ko! Wow! Dagita balitaw! Nagalas abakay. Di mo agawin dagita balitok. Kukwaklaeng dagitaw. Kasta, agkatawa ka laeng, ngem di mo agawan dagiti balitok ka, kukwaklaeng dagitoy kunakmay. Sige! Kukwamlaang! Ngam kasano nga alam dagita kat nagdadagsenda! Ha? Kabukab ka! Ngam di mo mat-ar-aramatan ti utak mo! Basta kukwak dagitoy, kukwaklaeng! Kukwak! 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 Tatang, agring kayo. Tatang. Kukwak dagitoy. Ayan dagiti balitok ka. Ayan dan. Ha? Anya balitok? Dalaang dito'y dagiti balitok ka. Apay ngay arining nak Gerald. Sayang dagiti balitok ka. Ang mga noalaan jay bruha dagiti balitok ka. Tatang, agtagtagainap kayo laeng. Awan ti balitok yo. Adda, no di nakrineeng naalak kuma dagiti balitok ka. Uminom kayo ni ti agas yo. Bunga lang ti guri-guryo dayta, tatang. Nyamutan. Sayang dagijay balitok. Bakna nga kuman. Ay, sayang. Tatang, kumustang tirik na yo? Nagbaho ka din ti guri-guryo? Wan, mayatan. Ngam panagkunakit. Agguri-gurak manan adi na oras no kastoy laeng. Ha? Apa yan? Una, tanaalak ko ma dagiti balitok no saan nagapukeng ka. Balitok manen? Tagtagainap lang dayjay. Sana pudpud no, tatang. Siguro, ipasimuda agdayjay ang makasarakak iti balitok. Di yu dadaulin ti panunot yo. May papaniti dayta balitok, tatang. Ulitek, tagtagainap lang dayjay. Basta, agsapulak iti balitok. Siguro, addalang iti asidig tayo dagiti balitok anak ko. Isungag kali aktuman. Anya? Wan, masapaul ang masarakak dagijay abalitok. Sayang, Gerald. Bumakna nga kon iti mabiait nung makasarakak
iti balitaw. Mabit laeng, umayon. Ha, turkwataw, si Kamot. Wan, Lucia, Imbalatiw ka man. bumulodak man iti palayaw. Napintas nga men di pala ni Pipito kay. An-anom ti pala. Anya aya, ti usar ti pala. Pagkalay. Oh, amomot gayam. Apay nga ron adamagem no an-anwek. Anya nga rod ti kalyam. Anya aya ti makalay. Daga. Oh, di daga nga ron ti kalyek. Ay na, agpada kayo laka ni Pipito nga awan no asong batyaw no kasasao kayaw. Buludek nga ruden jay palayo, tasayang ti kanito. Masapul arogyakon ti agkalay. Nalawanan, mabiit lang nga raw, talaak ijay nang ikabilan ni Pipitaw. Ang pangaasim taan-an na dam. Di mo daddadaulan jay pala, tapno sa anak amasermonan ka ni Pipitaw. Wen kaday, an nadak, pabaknangin kayo pay akarkaroan no masapulak jay sapsapulek. Ha? Anyat sasawo mo? Ingkakit di alaanan jay palayaw tabuludak. Di ka manaktak iti planok, Lucia. Nagkarubot na kita tao. Nagado ang mabaling datakawan. Ngam di pala pa ilang matitinakaw da. Oy, Pipitaw. Anyat daydaya mo dumam dita. Di pala nga idoldolin ko Awan matyan. Ha? Sino nga tatiman na nakaw ang nangalay ti dayjay? Saan anatakaw jay pala? Ayan na nga ron ngay. Inosarmaw. Kat di mo amo nga insublay ti pangikabkabila. Ay pagsawan nakpay mo't sakbay nga ungtan nakakaslaubeng. Sige, agsaw ka nga ruday. Binulod ni Torquato jay pala. Anya? Tulang kaya, tadi mo nang ngagjiimbagak. Nangagkaw. Apay nga rod nga anya ko nam. Mas dawak nga raw tapa pinulod ni Torquis de pala. Anya nga iti palain na. Diyak mo di na mo timbaga. Basta kunana amabalin apabaknangan na tapay. Ay, awanin Timayab samet ti karkarman ni Torquis talinan amo ti ibagbagana. Sabay ko nga estimarit di kanal di tasid ti kalsada. Tapno saan nga agturong dito ti danom nagto daw. Ngam inala na din di pala. San abale, tay sublinan tumutlaang. Inton maminsan lo siya. Ipakadampay nga umuna kanyak dagiti usar ka sakbay nga ipabolod daw. Na, Nakibiyang ka? nagimot ka mo tan? Day talapala mo tan, di pangungungtam kanyak. Di kagdanag, tagumatangak to iti pala, taisunto ti pagkutsaram no aglamot ka. What? Dito'y ti pagkaliak. Sabsabali ti porma ti daga dito'y. Kaslaad dati na ikali dito'y abalitaw. No masapulak na gadya abalitaw, sigurado abaknangak tumatan. Siyak taon ti kabaknangan. Saan laang adito'y surot-surot. Oray dito'y mismo a probinsya may. Siyak taon ti kabaknangan. Kalimalan.
Tatang, Anyat masapol mau. anyat ko kuhaan niyo, tagkalkali kayo dito asidig ti balay yaw. Anda sapsapulag. Bareng dito iti pakasarakak. Anya? Masapol asurutak di impasimudaag ti tagtagainap kaw. Sa pulag dagiti nagado abar ti balitaw. Tatang, pang-asiyo ka dito pagsublin yon ti limbong ti panunot yo. Ay sus, nalimbong ti panunot ko sa anak nga agbagtik, Gerald. Unang, aramid ti kurang-kurang ti kukuhaan nyo ita. Agasam tagkali kayo mo tanyag sapol iti gold bar, nakita yo lang iti tagtagainap yo. Partaan nga rod, tinakitak iti tagtagainap ko. Adda balitok dito asidag ti balay. Isuakas jay tinay tagtagainap ko. Sa pulat, dagiti balitok ko. Ang mga numaunaan ti sa balay, no jak aggaraw amang sapaul. Ala, pumanaw ka dita, tadi ka matiruan iti daga akal kalyat. Nanang, da kayo man langan ti makisarita kini tatang. Anawaan niyo, tasan nagkalkali di asidig ti balay na. Anya, Kaslaawanan iti bukod na panunod ni tatang. Isuama pa niyo man kidi kasarita, nanang. apay ngamin aya nga agkalkalay. Agsapsapol iti gold bar, nanang. Anya, ay agar aramid manan iti parikot jay amam, Gerald. Isu nga rot amapan kayo iti ayan na, nanang. In kayo anawaan ni tatang. Bareng no da kayo di makapasardeng kan kwa nang agkali di asidig ti balay na. Kapitana, papananyaw. Iti ayan ni Turkwataw. Ha, anyat ko iti kapitana. Apasarong karam ni Torquets. Di ko na ada kaya ti mangidanon iti ragsak ni Turkwataw. Di yung pagbalinin nababat ti tayo biyaw ta sana kasta ti pagkitkita kada kayaw. Na, anyat sasawamon pipitaw. Kasalaw, kat sikamat ti dumanon iti balay tilakay. Maday, kapitana. Di yung kumamat ibabati pagkitkitan ti tao kada kayaw. Ang mga nibagada magdali na kayaw abakbakitan. Ano ka? Agkatos ka pa'y kapitana. Nagbastos mo tenday ta apanagot otak pipitaw. Ha? Mapanak lang ijayan ni Turkwataw. Dakasan ti aramidag. Ay awan, narugit day ta utak mau. Mala, ingag di ko saan. Gulgulam anay bagday ta ulom. Ag shampoo ka iti muriatic acid. Bareng no sumarot dita banga-bangam ket maugasan day ta utak mau. Limabas laang ni Kapitana, nagpatsarmeng kabutan. Ha? Sasawang matlo siya? Kasanaw, kat imbes adi nakamakita itay limabas, napan ka kundi sadakon kuana. Ha! Nagpapansin ka laang mat nga raud, kaya't mula ang amat matanyero pa na. Mangrugi ka manenlo siya. Kasanaw, kat makitam laang ni Kapitana, kumplito, tiyal daw mo, nakaragragsakan, ta siguraw, ag flashback mo tan tinapalabas, idagdat-daton ka pa'y nakankwana. Ngam, ha! Busted kamot nga raud. Embag pa ni Torquataw ta naka-iskaur. Ouch! Oh, anya, nasakitan ka iti imbagak. Hey, sumaldyang ka man. Awan sirbi na kita nga ibagbagam. Jiling tambaw. Nakiasawa kay ti Taraki, kalpasan na kundi jiling ka. Ha? Tarakay? Katuan, nagtaraki aklaunay. Isabasit la makita mo nagimon kamutayin. Taraki ka now.
Na, ano katawa mo nga eh? Ay, kasanaw kat nagpuskol ti Rupam Pipates. Na, Imbag kumano jak amo nga awan Apolos ti nagbalin anubya manipod idi ka ubingam tapasig abasted ka. Siyak laeng tinailawan ken ka. ha, Iso nga uray umununa ak siguro ngam si ka amaunat. Awan ti kumpot ken ka sa balay. Iso nga gyaman ka at adda ka na ulaw ken nagan-anos ken ka. kasta. Para makita Ha! Di ka agjeling-jeling na da makita ma. Panak nakakan ka nga do ti kompot kanya no agkutia. Ay, Pepets, de kagar aramaid. Anya, mabutang kan. Padasam ti agaramaid, tadwa kami ka ni JR ang makalaban mau. Makitam, mabutang kamot lang nga raw. Isasar din nga mong tagbalin a feeling si Kalusya. Da, Tauray ko lapitak at ado pa'y tabakag amas kuladaws no babay ti pagsasaritaan. Agtil mo namin nakidayak. Agraman kaditan, Lusya. ha! Manigas ka. Tadi kan to kidayan, Lusya. Na! Anay ko, apay nagtapis ka nga eh. Gonggunam! Nagadumot ti rinugya makinali dito'y asidag ti balay motor kwataw. Wan, Kapitana, di kagdanag, tay bingayan kanto. Anya, Wan, iso a silent kalaeng, ta para kadatalaeng daytaw, no masapulak dagiti kinabaknang. ayan niya kamutuntor kwataw. Agar arapa ka asiririeng. Alangan mait nga agarapa apak anak katurog, Naa. Sarde nga mo ti agkali dito, itadilika daw. Nang runa ket kanayon nga adda ti ubing nga umay agaayam ditaw. Sa nabali, tagaburak to umutlaeng, Kapitana. Amo, mabiitan ang masarakak dagiti balitok ang nakitak iti tagtagainip kao. Bagtit ka talagan. Tagtakain na pagbalinam ngagpaypaysaw. Sarde nga mo ti agkali kunak. Agoray paymut ata masarakak dagiti kinabak na nga sapsapulag, Kapitana. Makaawat kamut Sapay nagtangkan ti ulam. Siyak pa'y ti pagbalinam masana makaawat. May mayat, tinatangken nga ulo, Kapitana. Tauray no tik ulan na, saan amaabutan ti ulo? Ang pasig nga abutin ti aglawlaw to'y balay mau. Huston day to'y kunak. Dagak daytoy, Kapitana. Isu nga ramidet nga rod ti kayat ko. Siya konti mangibagbagator kuwataw. Sarde nga mo ti agkalay tadelikadaw. Ang mga nusikapay ti maikalay iti maysa kadag iti about a kinalaym. Ha? Sapay tumanaray dito'y da JR kun Kimberlay. Delikadaw tinaramid mo turkwataw. Sa pulak lang mo't dagiti gold bars, Kapitana. Ingka sa pulan iti tagtagainip mau. Taawan dito'y paraangan mau. Inulaw na kanday taag gold bar iti tagtagainip mau turkwataw. Ala, ingkasubyan iti tagtagainip mau dagiti ag gold bar asap sa pulang. Bala! Ayan nga tanda giti kay ayam ko. Kunada nga agsasarak kami dito'y parke. Ngumawan damot ton. Hoy, Obeng! Ha? Barbasan day tao masidag kanyak. Umay ka, Obeng! Nagloko dahil nga angkit. Wrong timing kit din. Umay ka.
Sumunod ka kanya. Manyak! Bitakan! Ay, mabitlang! Di ka tumaray! Asino tilakay ang nakita ni JR. Makasapol nga tayo ti balitok ni Torquato. Gagayem, di uliwayan natin gan ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan ana paulwan. Treasure Hunter! Tampok ditoy, programa tayo! Kapitana Oras! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady Elf Productions, isagot mi kada kayo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ana paulwan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Oras! Hoy, Obeng! Ha? Barbasan day tao masidag kanyak? Umay ka, Obeng! Nagloko dahil nga angkit. Wrong timing kit din. Hala, umay ka. Sumunod ka kanya. Manyak! Bitakan! Ay, mabitlang! Di ka tumaray! Ay, naglukon ta. Intarayan nakit din. Sabi, nakakaromet nga. Agang kitak no, kamatak. Mami! Oh, apay akas na tilangab nga imay dito ay ko, JR. Ada nang kita kaburangan. Ha? Burangan? Wan, Mami! Nakabutbut ang tilangana. Asino nga'y day ta burangan? Jack Amoa? Ala, no asino man day dyan nakitam. Saan arumbang akabutang mo? Amang ano dalaang sa nga ilay, dito'y barangay tayo. Imbaga lang aruda ni Nanang, adi yun patuloyin tagkali dito asidag ti paraangan nyo. Ngam intultuloy yung laktamad gayam. Saan abale ta saan unay anauneg ti kalkalyet. Panagkunak ngamin ket asidegan amasarakak dagiti balitaw. Anya? Unay kayo laki din ayatatang. Ketuan mat. Asidegan amakitak dagiti abalitok. Agbali na kon abaknang. Mangnamnama kayo langit awan. Aging kakadita kat saan kayo pala anamurmurayan? Sanak met anaturog tapno mamurmurayana. Kasanukat aging gayta, jay pala na tagtagainap yung abalitok taday ti ulo yo. Gaputa agpaisaw nga dabalitok, Gerald. Ay, jak amot aramidag kata kayo, tapno sardengan yung dayta, tatang. Madadala ang ti utik yo, iti kababalitok yo. Awan pa'y sirbim nga anak, tadi nakpa'y suportaran mo. Sapay sika kumati tagapagmanak, ta siksikalaang nga anak ko. Nga mawanan ited kuntulaangan iti charity. Nubilang tamapanawa kaun ti kinabaknang kau. Awanen tatang, agam ang mga kayon. Adayon tinagtang ti arapapyo nga imposible apumudno tatang. Kamustakan, Pats Orlanda, a.k.a. Kapitana Orang. Ha? Fernando alias Andoy? Sika ka din dayta. Tumpak Batching. Siya nga ron dito yan. Dinakpay lagayam nalipatan. Pudun sakit di atap ko ide, Crash nak.
Mamati aksan at talaga nga awan ti limpyaw kadagiti nabat-bati akabatchikaw. Ni, batsi lang damit. Slakit din imbaga ma, sana kalimpyo, kat naglimpyok tupay. Nadlaw ko nga minidya crash nakbay. Saan ka mo type? Saan mo't ama kapakatawa ti ibagbagam? Saan ka lata nagbalaw? Style mo lata ididayta. Kumanatawa ka nga oray saan mo't anak katawa ti pagsasaritaan. Sa klain ti kasta kapitana. Isungaro na dinak malipatan. Nalagip na kadagos. Gapo siguro iti panagbadbado kanya. Iso nalagip nak. Tatak ko nga min tinalaing ngagkawis. Sipod pa idi. Sana dayta pa nagkawkawis mo, tinakalagi pa ken ka. Dayta ayog mo ngagsaaw, ken dayta kinadusngay mo. May sapay ti kinalastog mo ngagsaaw. Ne, kapitana met. Anyaya ti masapul mo. Nalagip mo man ti nagsubli dito'y barangay tayaw. Wen, kapitana, agsubli ako ditoy. Anya, May mayak metlaeng dagnaed ditoy. Nang rona kita dati napatagagara. manya ngay dayta. Secret? Ang mga naglameng no sa pola. Ay, amukon. Itultuloy mo lata siguro ti panagbalin mo treasure hunter anya. Ha? Inlaklakay mo dayta nga aramid mau. Adda ka din nasaraka makinabaknag. Ay ket, adang tulak ta, kapitana. Oh, say-sayangam laang ti panawon mau. Naglaklakay kan nga agsapsapol iti kinabaknang. Ngem awan lata mo tinasarsarakam. Iso nga isardeng mo dayta. Maunat kan taon ngem awan tupay tinaigamam a gold bar asapsapulam. Para makita, kapitana. Agdan tulak ta ti makita. Nang rona ket, igem kon di tolbet. Ah, Oray kan kantoy ti tepeng ti gold bar, kapitana. Tapno may bingayan kamot basit iti kinabak na ngagur oray kanyak. nanay, sumrumot ton ti angkot mau. Kasano nga makasapul ka iti ko na makinabaknang. Ay, look at naman dito bag ko, kapitana. Itid mo kanyak jay, inhaler ko. Tali, abutik ti angis ko. Wan, mabitlaan. Di ka nga rin sumarsar din nga agaangis Taalaak dya inhaler mau. Kamakama, di taangis mau. Ayan nga rodan dyan ko na ni J.R. Aborangay. Diyak amo Sino nga tangay day jay? nalabit asa nga ili dito'y barangay tayo. Wen kat nga taa. Ay sige, tarong warak man biay. Papanam, Di talaang. Inakalaan jay pala kan ni Torquets. ijay ayan ni Torquato kadi atalaga ti papanam. Wanaw, at dapay sa balay papanam. Mapan ko nga rod alain jay pala. Papanak kumapaya sa balingay. Na, diyak mo kun ka. Ay, dahil tangaming kataoray papanak at ikam iti sa bali akay papanan. Anya ti amaw. Ang mga no dakit dimot mapan mo sarakan itirwar adyak amaw. Na, Wano saan, mapan kag papansin ija barangay hall. Amumutan, ada ijay ni kapitana. rogian nakadimanan lo siya. Rogyan nakmananlo siya kunam, ngam kay kayak mumaut. Ay, ito namang naka ni JR, adan to pa sa bali ako na. Kumporme adi mo lawlawatin na bakbakitan. Di ta ka man langay. Sige, lalaingam ti agpapansin, pipitaw. Ewan na. May kalagayan. Naglukoon. Mapansamot nga agpaisaw iti ayan ni Urang.
Anya, kumusta nga itirik naman daw? Mayaten! Di ka nga ron agkatawan, tapno di mo masuloy day taanges mo. Mayat nga ro katawa, no kitkitain ka kapitana. Makapabang arkagayam si ka. Apay aya nga amin alala kay ang makasaw ket naglalaing dangag palastaw. Sa anak mo't nga rod apapasablogan. Saan kami tapas pasablugan kapitana, batching? Di kagdanag. Tangay tinulungan na ka ng tengel iti anges ko. Tatno di nakitara yan. Ikang kanto iti kagodwa ti balabalito. Anya, mamati ka launay ang makasarak ka iti balitaw. Wen, kapitana. Asidega na makasara ka kay di balito. Iso asyakton ni Don Fernando alias Andoy Palparan. Don ko naman. Ay, naganasan. Ay si kantaw ni Fernando Andoy Palpalaran. Correction. Fernando Palparan. Sana Palpalaran. Palpalaran ka nga raw. Iso nga agawid ka man lang tama nga no sumrumanin day ta ang kitmaw. Kat di tan matengal day ta angis maw no itarayan na kan. Mr. Palpalaran! Ayan nga tatimbaga ni J.R. Aburangay. Pimanaw nga tan dito'y sorot-sorot. Bas Pepito. Sino na jay? Pamilyar kanyak titimok na kay. Barbasan mo day ta sumungat ang naggapo dita barangay haul. Kulak to, paikat, sikaday tabats. Andaw Agpada kayo kini Kapitana Orlando. Asana nakalipat kanya. Kasano ko maamalipatan ka katimok mo pailaing malagip kaun. Mayat, si Katak Ede naging gaita. Gapoy ti temet ko. Agoray ka man. Anya ti inaramid mo dita ayan ni Kapitana. Ay di ka katawa Sungbatan nak. Anya ti inaramid mo dita kunak. Sinarong karak laing medjay. Agras idi kanyak. Nahopya kanyak. Feeling kamot andaw. Haman, agpay sumit akras nak idi ni Kapitana. Ang nahopya nga ron kanyak. Tada sa bali at type ko. Saan nga isu? Ay, naging kalatang aging gaitaan daw. Sana ka naangin. Tagpay suti bagbagak. Ang sorry langin ni Kapitana. Ta saan ko at type? Biliba ka talaga nito kina-feeling mo, andaw. Ever since the world began, si Kati dakilang feeling iti batch tayaw. Ay ket si kamit dakilang kulapit. Ngagkas kini Kapitana. Ang Na, inactive na ka ni Torquato. Kaiso tinakanobya kini Kapitana Orlando. ha, Agpat-patingga ka laing iti kita-kita. Yan, di ka pa'y makabalik kasi ti San Juan ni Orlando. sumartyan ka man andaw. Awan amok iti ibagbagab. Agan aramid ka lang iti fairy tales. No, sa anak nga guyek iti ulos di 5 minutos. Kahit asawan dahi nga olbodak. Ang naguyek ka, podno ti bagbaga. Awan, ulbod ka nga loud. ay, apo, podno ti bagbagak. Sa anak nga gulolbod. O may ayon, oray ti uyek ko. Nawan, ulbod na itawiyak mo.
Alay kung di palak, Torquataw. Anya, Ada pangaramatak iti palak, isungala account. sapay usarek kumapay. Apay ngamin anagado ti kinalim nga abot iti aglawlaw ti low time. Agi pumpun ka lang nga rodan, iti pa'y paraangam. Sa anak nga agi pumpon. Apay nga rod nga kita kinalim nga about. Ha? Ay? Apay nga katawa ka. Ay, awan siya, matintilimpyo ang makasahok ita. Siyak! Limpyo ak, Pipito! Kasa na limpyo ka, kanday talag kalkalin iti abot ti kukwam. Agsapsapulak ngamin iti gold bar. Anya, Marikrik nak ngamin nga adda ti maalak dito'y asideg ti balay ko. Na ipartaan day ta iti tagtagainip ko. anya. Ay, Ay. Di nakatawaan, Pipito. Agbalaw kan tulaengan no nabakbak na nga kaon ngem sika. Ay, kumpurme ka mga tao. Ano laming nararamidan? Nagadaw tinaulaw ka po iti balitaw. No di ka mamati kanyak di saan laeng. Saan ka mo tapilpilitan? Indak tulangan agpagatang ken ni Gerald iti pala nga ramatek. Ah, Enjoyem laeng ti kinabaknang mo ita, Pipito. Ngem daytoy ti laglagipem. Nabakbak na ngakton ngem sika. para makita. Imposible martapam ti kinabak ng kautor quets. In your dreams lang ang dayta. Torquato, umayak man. Ha? Nando'y lakit ni Dayjay a feeling ng kitar. Itaman pa yan nagpakita ka, andoy. Naamuak ngamin, ngagsapsapol kay ti gold bar, Torquato. Katno'y bagak ka na kayo, may saga treasure hunter. Anya? Agpaisaw? Mamati ka matadagaw, Storquets. No, saan ka mamati? Go to hell, Pepito. Ha? Pumanaw ka nito'y, tada kami gini Torquato, nga da panunot na, ken na da bilib na iti gold bar, ti agsarita. Anya? Sige, Pipito. Pumanaw kan. Saritaan laeng dagiti manak manday taoy. Ay, sana, di nakpapanawan. Manak-manak, mate. No, kasta nga rod, di ka bali na kontrabida kolapit. Na, kung lapit kun kunam kanyak, nga matadomot lang ti karga ti bulsak ng sika, andaw. Ano ita, angem no masarakan mi dagiti gold bar. Awan serbi day ta kinabak nang mo, ay diligto ka na kami. Anya? Siguro, daytoyen ti partaan iti tagtagainip ko. Talaga nga adda ti balitaw. Iso nga adda kamot itaan daw. Kadwa ka amang sapol iti balitaw. Wen, Torquato, adda kanyak ti mapa dagiti gold bar nga lain ta. Ay, podpodno ka din day tao. No, saan ka mamati? Go to hell, kunak lang arodin. Ay, mamati account. Iso adidak nga ron papanawan. Ay, ayan na nga'y timapa, andaw. Adda kanyak, iduldulin ko. Nukas na nga ron, sa pulin tayong dagiti gold bar. Nay, paingay akas lakila at matay nga interesado ka. Siyempre, gold bar na itanay, best friend taon. Isa sumurtak nga ron nga agsapol kadagiti gold bar. Oh, anya, naadal nyo ka rin ti mapa nga impakita ka na kayo. Unan daoy, saan unay nga adayo dito'y surot-surot ti ayan dagiti balitaw? Kaano nga iti ipapantayo iti daydi adisaw? Ay, ket iti kabita na gundaway.
Ang imsan yun niya bagbagay ti sa bali. Tapno awan ti agipulong. Amangan no sa bali pa ti mairanod. No adot ti makaamo. Sige, andaw. Wen, awan ti pangibagbagaak iti maipapan iti panaghanting tayaw iti kinabaknang. Certified treasure hunter akon. Makakita akton iti pudpudnaw a gold bar. Ay, oray siyak mata. Manayonan ton ti kinabaknang kahoy. Pepito, sikat ti makamoy ti abasto tayo. Ken, usarin tayo iti paghantingan tayo. Kasi kami ti adokartana. Wayne, awan problema. Tinapatay kit masarakan tayong dagiti gold bar. Papanan yung tatang, apay ti tabagyo. Ada na patag papanan mi kada pipito kanandoy. Sa dino, Di talaeng? no di talaeng, aping haruda na ngala kayo ti kawasyaw. Nagadupay dagita nalayaw. Kaslag talaw kayo mo iti manungal daw. Talaga mabayagan kami iti papanan mi, Gerald. Papanan nyo nga minaya. Di nakpilitan amang ibaga ta amangan no ibagak. Isungarod tatang, ibagayon, tapnamok ti pang sapula kada kayo no saan kayo makaawid. Mapan kami aghanteng iti kinabaknang. Anya? Talaga na ipaltiing kanyak iti tagtagainip ko nga adda balitok, Gerald. Iso amapan mingarod sa pulen dagijay akinabaknang. Tatang, agbambanog kayo laeng. Saan? Agpaypayso na ito, Gerald. Adda nga rudin ti mapaken ni Andoy amang ibagbaga iti ayan dagiti gold bar. Iso a silent kalaeng, Gerald. Di kagsasao, tapno awan ti sabali a makaamaw. Amangan no agawin dapay kada kami dagiti balitok no masapulan may. Papanampi, Peds. Apay ngagtalaw ka. Kas kala makitaray mo ton, tanagala ka pa iti kawusmaw. Asinaw ti kasinarak maw. Na, taagisum kitday. Asinaw ti kasinarak maw. Ada nakitam abakat nga itaray maw. Nalipatam samutan nga da asawa kan anak maw, Pipeds. Imbagak kaya nalipatak. Sumanaokan to mga binlosya. Pagsayatan di papanat. Sa dino nga road, ibagam atap no amaw. Ay basta, di mo namuan. Saan abalay ta pagsayaatan may ti papanat. Kaano nga ron di pa nagawid maw? Kasanaw di talyer. Saan abalay ta damot talkak iti talyer. Isupay lang ti makamaw. Amo ka di nabaybay anday jay. Apay nga men, adi mo pa'y idiritsa no papanam. Mamuam tulat ta no maalamin ti gagarain may. Maday no ibagakan ka, tadamalmalas day tangiwat now. Anya, nagalas kan a tao, tamalasak pa'y gayamun kan ka. Di ka makawawat. Day tangiwat now, tadamalmalas na. Tanangiwat ka ngamin onay. Ang mga numakaibalikas kay timang malas iti pagnamay, narigatayin. Isasana na masapol ang maamuam. Hagsagana ka lang, numamwak asabali ti araramidam, Pipets. Dayta, rugyamon tagsaw iti kinamalas ako na. Ha? Hinak man lang ni tayan ni JR, tagpakadak may kankwana. Naimbag pa ni JR ko akasasaw, tapang pabuinas numangag ko titimak na. Mabayag ka iti papanam, Daddy Pogs? Depende, anak ko.
Sumurutak laangan. Ay, saan may parit ti ubing iti papanan may. Saan balit damot ni mamim akadwam. O sige nga, Rod. Basta di kagbaybayag iti papanama. Saan bali? Oray mabayagan kami, basta maalam iti kagarain may. Pepito, umaykan! Niburangan day, Jay. Anya? Ay, hehe. Sika talaga. Ay, di mon ibagbaga day tawain. Tamangan no agbabaw kat di nakisurot iti papanan na. Daddy Pogs. San abale, tanasingput day day. Gayem ko ni Andoy aburangan ako nam. At idog lang ti buok ken barbas na. Ngam nasingput ni Andoy, anak ko apags. Medyo adayo meten tinapagnatayaw. Ay, adayo kadipay ti pagnaentayaw, Andoy. Sigun diti mapa. Ada, ulian tayo bantay. Anya, kasanungay nga umuli tayo iti bantay. Ket agang kit kamay. Imbagno ka ba alam? Mangkita tayo iti sa bali pagnaan. Pinasayaat. Itad mo lang ang timapa kada kami. Tada kaming kanitor kwato timapanitayan dagiti balitaw. Andaw. Agbatikan. Anya? Ay, sana mabalin. Kasanon no sandak ibingayan iti maalayo balito. Kasanong nga na makadanon tayo itayan dagiti gamang. Ay, basta magnatay lang. Makadanon tayong tulat ka. Ay, Tinglet yang isko, tapnusan na kita yan. Kaya nga dati inhaler ko dito'y, no bilang tagang kita. makabannog madamdaman nga ituloy tayo ti magna. Ay, kaya't ko pa iti agtugaw iti mabayag. Kung lapitak lang aruday, di nakarkaroon ng agbali ng akasla kawayan na nga po itinagadaw at pinagnatayaw. Andoy, apay nga adi ka mo't nagsasaaw. Si bibiyag ka kadipay? Turquoise. Napistin sa mo't tanto'y treasure hunter akadwata. Turquoise. May kan pipita ko nakuma. Ay, salak pa yan na peste. Ang maganda, una kayo pa yan mapeste. May gamak pa, dagiti balito ka, ginagara kayo dito'y. Kasanaw kat kalat, anagulimag ka. Ay! Pana, tinaitong kaliti. Punti kayo ang nagsanggiram pipitaw. Dandanin timuging mau. Ay, jakpay kaya timatay. Pumanaw tayong ditaw. Baybayan tayong di gold bag. Anya ti mapasamak kadagiti talo iti dayta agundaway. Masarakan da nga tati gameng asap-sapulan da. Gagayem, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan ana paulwan. Treasure Hunter. Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipo diti Lady L Productions. Isagot mi kada kayo ti tuloy ti pakasaritaan ana paulwan. Treasure Hunter. Dito'y programa tayo. Kapitana Orang!
Andoy, abay nga, adi ka mo't nagsasaaw. Si bibiyag ka kadipay? Turquoise. Napistin sa matan to'y treasure hunter na kadwata. Turquoise. May kan pipita ko na kuma. Ay, salak pa yan na peste. Ang magandang una kayo pa yan mapeste. May gamak pa, dahil balito ka, ginagara kayo ditoy. Kasanaw kat kalat, anagulimag ka. Ay! Pana, tinaytong kalite. Punti kayo ang nagsanggiram pipitaw. Ganganin timuging mau. Iyak may kaya timatahi. Pumalaw tayong ditaw. May bayan tayong di gold pan. Ilawin nyo na ginagang kanal. Ha? Pasig ang nakabaag. Kan nakapana dagiti kala at ang nagparang. Nagaduda. Kasano tayo payitan? Hoy! Di patarong ka na kami dagiti panayaw. Saan kami ang kabosor? Ang dalaing sapsapolan, me. Uwan, anda sapsapulan may. Saan kami alumaban? Di kayag danag ta ibingayan da kayaw. Basta masarakan me ti sapsapulan may. Manangal lilaw kayo. Sige, panahon tayo na kita. Oh no! No! Ay, saan? Masi kayaw. Masit pa dyan ako. Kaya't ko pa di makasubli si bibiyag. Ay, ang yaman tayo. Dakla ko man si Marsorot dito. Patid ka rin ti pakinakamaw. Bispren, tol. Sa nabalay, tamaala tayo to dagiti gold bar. Walang susuko. Iko sa ikanto pa yan, Idoy. Walang susuko ko na. Kalkalan kamutan ito yan. Kabalak na ito'y. Di ko kayo timatay. Sumurot kayo kada kami. Anya? Sumurot kayo kada kami. Apaya sumurot kami kada kayaw. Kat sa bali mo't tipapanan may. Basta, sumurot kayo. Sumurot tayo langin. Makisama tayo kadakwada. Kasanuno itunod na tayo si bibiyag. Anya nga di chorak no kwan. Nakangir siya kakaslababoy analit sound. Si kalaeng ti may tuno. Di na kami ramraman, pipitaw. Ay, agtal na kayo man. Saan na kayo pagan ano nga ito, no? Agrapro pa kayo na nato, no? Anya? Feeling ka talaga ang kita. Awanan dado ba yasaw? Sumurot kayo kada kami. Ay, anya mutin. Imay tayo dito apasit ti lubong. Tapno sa pulen tayo dagiti gamang aday ti mapam andaw. Ngam sa bali mo tinasapulan tayo. Nakapupok tayo diti pupukan akawayan ngay naramid na. Kasano nga'y makarwar tayo ditaw. Kasano nga'y masapulan tayo dagiti balitok. Namok la kumakas titi mapasamak. Yakla ko man si Morsorot kada kayaw. Saan kayo beta pinilit na sumurot? Nakangig kayo langit i gold bar. Ket simurot kayo matin kanyak. Isa di na nga babasulan. Sino nga rin ti babasulan may? Alaman? Dahita, bagbagiyo Intuloy ko la kuman tinagkali ijay paraangan ti balay ko. Nasaysaya at pay. Ang mga ijay ti ayan dagiti balitok. Saan aditaw? Dito'y nga ron. Amo dagiti katutubo ayan dagiti balito. Iso at tiniliw da tayo. Bambantayan da dagiti balito. Anya? Anya? Kain nyo to'y mapa. Nakakabil dito'y nga da dagiti katutubo nga nanaed dito'y. Iso nga amo ayan dagiti balito. Di da kayak nga, adati sa bali ang makaala ka dagigay. Awan magayam ti sa bala makaala ta bambantayan da. Anya ngay nga rin ti kukuhan tayo dito.
Pumanaw tayo na. Pumanaw ka na. Ang pakada ka iti, panakapangulo data pumanaw ka. Ha? Yak ka sa pulan ti takrot. Da kami kinitorkwato ti natured. Isa, mabalin mo ti pumanaw, Pepito. Ay, sana ka takraw. Wan, ang datak-takraut ni Pipitaw. Ang talaga mamotor quaits. Nakarkaro ka pa atakrot ha. Pampanunutok lang di basit pa yung anak ka. Kasanaw no to'y muuging kundi punterian ti Panada. Di bagit din jakon makasalo kaya sorot-sorot. Mapiste akong ditay. Awan ti mapeste. Maala tayo, pati gagara tayo. Panunutin tayo, kit diti, rumbeng aramidin tayo. Tapno, palubusan ta tayo, dagiti katutubo nang tiliw kada tayo. Amihan, sikati mapan mangpakan kadagiti balo dagang ganaw. Anya ti sumarunong aramidon tayo kadagijay, Pangulo. Amang ano makalibas daw. Siya akong di makamu kadakwala. Yung kay ba'y pakanan ida. Wan, Pangulo. Busog ida. Tapno ada pamigsada. Wan, Pangulo. Masapol nga dati pakairanudan tayo kadagiti agang ganaw. Kung kunada nagbasak-basak diti teritoryo tayo. Ay, mabisinak una yan. Pirme, tikiraos ti buksit ko. No kumata saan da tayo at tinilew. Nasarakan tayo kumandag iti balitok. Kumaa. Mang panunot tayo, iti kasayatan, nga aramidin tayo. Di kay mapukawan nga miniti namnama. Sana dita reklamo ti agado kada kayo. Da kayo. Ha? Anyat masapal mau. Parwaran da kami kadin dito nakaipupukan may. Mahan kayo. Ha? Anya ngay, dayta ipakan mo kada kamay. Kitaan nyo Oh, atoy. Binalkot ko iti bulong ti saba. Oh, Ay, mabisina ka talagan. Isuala mo tayo. Oo na. Nge, anya ngay, dayta amakan. Anak ti buaya. Saan? Alibot na ita. Saan na maganda ita? Kaya't na kami siguro ang maustan. Iso kaya't na kami apakanan dito sa bidaw. sana sa binong dayta. Makanda ita. Makandaya ti intono nga alibaw. Saan nga alibot dayta? Inatitek ka. Anya, nagdakkel mo tanday ta atekan ngay. Awan pa iti nakapugto kada kayo. Banyas dayta. Iso sana makasabidong. Anya? Agas ti angkit dayta. Katakatawa ka pa ilaang mutandoy. Somrulat ta day ta kinadosingem. Mayak nga rod ta, inikanda kiti agas ko. Nagko na nga agas ti angkit dayta. Di pag-aong ti bagbagada nga agas ti angkitan niya. Oray banyas, agas mitlaing dayta. Iso kanin. Letsong banyas ko naman. Nge, Ay, mabisina ka talaga, Turquoise. Isama ka mo ditan. Ikidum kong taglamot itilitsong banyasa. Sige, kanin, Pipito. Sige. Mahan kayo. Ay, muna. Ay, kanan. Ay, wow. Nalanang magayam ti litsong banyas. Kasla litsong manok ti ramanda. Enjoy, Pepito. rawat kayo at talaga. Uray banyas, imasin niyo. Nai, mas tupay. Un best friend daw. Naimas gayam si ka. Ay, raman na ba? Manyak, oray di tana. Pagan anok dayta. Makamuka. Si kamit lain ti marigatan na mabisbisin ka. Dinak nga rod katawaan
Nawanin ti pigsang magsapol iti treasure no saan kaamangan, turquoise. Ramanam nga may tapno amom ti sasawam. Manjak nga rod! Manjak! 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 Ay, di, madimlag. Ibusin mi to lechong banyasa. Way, nawa mi bati ta. Gunggo na anapili. Saan mo abagay tagbali na treasure hunter? Nunarte ka trukwako. Kaangkit di. Salbag! Ayan, Ma'am Gerald. Di namat imbagat eksakto apapanan na, nanang. Pinanawan na aglaw-law ti balay na anagadaw ti about. Panggulo at talaga Ma'am. Into no adda ti matnag kadagi ti abot a kinalkali na. Sakton ti manggabor kadagid jay, nanang. Ayabam to ni Tano Dual daw, ta iso ti kadwam amang gabor kadagi jay. Wan, nanang. No nagturturungan na ngamin Tinabak nang kano jay sa pulong da. Adda kano mapa ni tatandoy. Anya, mamati mat kini andaw. Ay, awanan dagi jay at taaw. Naulaw dan iti balitaw. Amo yumot ni tatang, nanang. Makangaglang iti balitok kat perme napalakpak tilapayag na. Oray tagtagainap kat pagbalinan nang agpaypeso. Banog aso lang ti kukuan na. No nagmula-mula kumadita, di adda pa ti urayin ng apitin na. Saan aday tabal-balitok dita? Nadnadlaw nga ganat abumak nang taure imposible patsinalata. Ore agbagtit siguro ti mangibaga nga da balitaw mamati mat. Kasta ti kinaobses na iti balitaw. Mami, mapan ko sa pulan ni Daddy Pogs. Anya? Amangan no si dagla ang tinapanan na. Ay, bayam nga gawid nga is-isaw. Mapan mo kiti sapul-sapulan dita. Kadwa na ngamin ni Burangan. Ay, san abali, tagayim na dayjay. Awan ti rumbang apagdanagam kan kuana. Lakla kaya na ni Daddy Pogs mo. Iso nga muna nga rod tinasayaat kan saan para kan kuana. Ha? Ay, mabitlaang inakitaan diyag tuk-tuk daw. Ha? Amangan no ni Daddy Pogs daytan. Imposible. Amangan no saan pa'y anakadanon iti papanan na dayjay. Ay, maestro, si Kamat. Wan, na. Adda ka din ni Tata Pipito? Awan, pimanaw. Kadwa na mo't daandoy kan turkwato at tatang mau. Di mo ka di amuday ta. Diya ka mo akadwanan ni Tata Pipito. Nga madaatap ko akasta, nana. Isong imayag ti balayo, bareng no nadakamat ni Tata Pipito ti papananda. Awan, di na dinakdakamat. Basta ti kunana, napatag ti papananda. Oray kasanuma ti panang pilit kaw, tapno ibaga na ti papananda. Nga maawan latamat, talaga di na kayat nga ibaga. Makontakyo ka din ni Tata Pipito, nana. Saan nga road? Itay pa'y nga awagak ngam talaga ajak makontak. No kasta talagang awan signal iti napananda. Taore ni tatang kadyak ba't makontak? Awanan, basta nagkuyog dagijay, awan latam mukon. Sapay kadwada ni Andoy akasla samsamantong. Ha? Isaw tinang isungsung kadakwada, maestro. Treasure hunter ko naw dayjay. Nga manipod pa'y idi kabambanwagan nang agsapsapol iti gamang. Awan pa'y tinasarakan na. Mapala ang tigam na. Nga awan mo't apulaws ti may pakita na anasarakan na balitaw.
Wow! Nagado a balitok! Finally! Nasarakan na kayon! Wow! Na. Ay, Turquoise, agring ka man. Ay, Agriing ka. Balitok! Balitok! Ayan, nagiti balitok! Awan ti balik ko. Saan kayo pa nasarakan? nakaturog ka lang. Nasara ka mong dagiti balitaw. Nakita ngamin dagiti balitok. Agpaypayso dagiti nakitak. Nagado a balitok ti nakitak. Turquoise, tagtagainop lang dayday. Agur urayin ka na tayo dagiti balitok. Hiso akanayo na may tagtagainop ko. Anay ko. Nagsakitan ti tiyan ko. Mabisinak una yan. Nagkunang kami na di ka nangan itay diawa na jelitso na banyas. Kanemon day tatamo dom. Jaski kandoy. Di nakman katawan. Mabisina ka talagan. Mataya ko ni Tibisen no kastoy laeng. Sige matay kan no kaya't mamabati di bangkay mo dito kat makaamon dagiti katutubo iti aramidan daken ka. Anya, manjak masapol ang mga anak pipitaw. Ay, andoy. Padasin kayo tagkid daw iti makan. Ha? Ha? Mangtid kayo iti makan. Matpistin da iti kadwame iti bisen. Anya mapistay. Ayun na. Makapauyik ba tagpukaw? Nagkunang amin asika ti agpukaw. Sige, siya kung tagpukaw. Help! Food place! Saan ka man nakundi Ingles? Kabambantayan to mo, no? Ang mga no nakarkaro pa, adi da tayo ikan, no di da maawatan ti saom. Pangulo, agdaw-dawat man ang dagiti balod iti makan. Nagrawat mat na nagdabalon. Anya ti aramidan may, Pangulo. Ikan mi kadida iti makan. Sige, sikan di makamamang to diti kananda, amihan. Kasapulan tayo dagiti abalon. Isa pa kanong ngarod ida. Matungpan, Pangulo. Oh, mangan kayon. Ay, agiamanak. Adamot laeng ang timakan. Idisukon dito iti bakan na nabalkot iti bulong ti saba. Makamu kayo na mangan. Babae. Kano ka di palubusan da kami? Damagang mo tinagan na Saan mo awagan latan iti babae? Ay, Ket, babae may tatalaga. Mas daw ka, lalaki, timbaga. Nineng, kano da kami kadi apalubusan? Sana nining tinagan ko. Ha? Sige, mangan kayo. Awan, talaga saan na tayo lata apalubusan? Matay tayong samot tindi tawi. Saan pa'y mga anak pa'y? Alangaro din, mangankan. Madimete, matay iti besen. Ikatay mo ti balkot na iti makantol. Permi mo ti panang balkot na iti bulong ti saba. Sapay nagano ti inyag damakan tanay, nagdagsan. Uwan nga raw. Mabit lang, tay katiktoy balkot na. Ay! Baklat! Nay, Baklat! mas mete para kan ka, torquato. Nada, nagdakal mo tinday tabaklat. Sige, kanan Turquoise. Mayat ti panang loto dahil ti parakin ka. Manjak! No, di mo kanen day ta. Sigurado ang maunakan. Itinalao sa bisin mo, ngaging gain kong bigat. Anya? Mangan ka nga menon na, nagadungarte.
Kasta ti kan kaninda ditaw. Iso kasta mo ti ipakanda ka datayaw. Iso ka anang turkwataw. Manjak nga rod. Agpili ka, Torquato. Patay, when no beklat. O niya, ang pilikan. Nung matay ka iti Biseng, kukuha mo tindag iti balito ka makita, may. Sana, ibingayan da kiti balitok. Kasano nga ibingayan, mi tinaustilay. Mangan kan, Torquato. No kayak mo pa iti agbyag. Ket, makabingay ka pa iti balito ka sapsapulen tayo. Nabsugak Kundi arte kay nga minim-imas mo mo't di baklat na linamaw. Awan meten ti pagpilyak. Ay, naimas magayam. Kaslamanok ti lasag na. Makan meta talaga ti beklat. Ayop met dayjay malamot. Kasano nga ron na makalibas tayo dito ngay. Alangan mo't ang nakapupok tayo latan nga aging gatinggana. Kasano ang dagiti balitaw. Tinasayaat. Agbati kalangan ng daw aglibas kami kan ni Pipitaw. Anya, apay ngay bati dak. Padagsen ka lang, tadangkit mo. Sana bale ta kabalak met. Titakrot, iso ti mabate. Ni Pipito na itan. Ay, sana katakrutan niya. Sikati takrot turquoise. Iso asikati mabatay. Sa naktupay at takrot. Nugas ta nga raw, panunutin tayo lang no anya ti kasayatan nga ramidan tayaw. Tapno makalibas tayong ditaw. Ha, kitain nyo dayjay. Nalawag ka makita iti regkang dagiti kawaya na didin. Nay, nagdarang matenday jay nga apawi. Un nga raw, kaslakit din nagituno da iti baka ununwang. Imbag ko man da kakasta nga ituno da. Kat agpatinggada lang iti baklat kas kadabanyas nga itong tonaw. Agtal na kayo. Sa balit ti agparparit na kanya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Panag ko na. Saan nga ayop ti ito no dalit ha? Anya kumangay? Insektaw? Ha? Sika? Anya ti masapol mo kada kami. Sumurot kayo ka na kami. Anya! Ha? Ay, saan? Kasyan na kami. Saan na kami nga ito no asi bibiyag? Pagbanagan daandoy, Torquato ken Pipito iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan natin gen ti sumaruno apaset ti pakasaritaan anapauluan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions. Isagot mi kada kayo tituloy ti makalawas a pakasaritaan anapauluan. Treasure Hunter. Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Nagdarang matenday jay nga apawi. Ewan nga raw da. Kaslakit din agitono da iti baka mo nunwang. Imbag ko man da kakasta nga ito no da kat agpatinggada lang iti baklat kas kadabanyas nga itong tunaw. Agtal na kayo. Sa balit ti agparparit na kanya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Panag ko na. Saan nga ayop ti ito no dadita? Anya kumangay? Insektaw? Ha? Sika? Anya ti masapol mo kada kami. Sumurot kayo kada kami. Ha? Anya! Ay, saan? Ay, kasyan na kami. Saan na kami nga ito no asi bibiyag? Di kagdanag. Tasaan mo't asika ti umuna ama ituno. Ha? No kasta?
ituno na kami. Ay sana, pang-asem, maawa ka. I beg you, please, don't tuno us. Huwag mat ngamin. Sana kami natuno. Ay, kasyan na kami. Sana naimas ti karneme. Maulaw kayo laing ang mga raman. Ewan, saan kami anaimas? Amang ano masabidungan kayo pa'y pagawidan na kami pang-asiyaw. Saan tayo mo't ako bratap no adda vinom? Wano sabidong tayo akas kadagita dita? Iso saan tayo nga raw ama kasabidong? No kasta nga raw. Dahil langan kadwami tilitsyonan niya tawan sa bidong na. Anya, ay saan napigsa ti sabidong kao. Matay kami dito no siyak tito no yaw. Matlagayam ng kontrabida ka matanang na. Saan ka nga agpampanunaw? Saan kayo nga apa? Maditikasta. Ay, matay tayo lang arudan. Day takadwamay, isugayam ti una inyaw. Tadamot lang sakit na nga ang cake. Saan mo't lang nga agbayag day ta? Anya? Nagbastos ka matintol kwato. Iraramin na kunay. Kasyan na kami mo't nga awan sakit na. Kasano nga raw na masapulan nyo ti kinabak nang naawan akon. Sumardeng kayon. Sumurot kayon kanyak, no diyo kayat ang makapung tutak. Sige, isuot yun dagitoy. Anya ngay dayta. Basta isuot yun. Awanan ti adupay asao. Bagsama dagita. Apa nga suot mi dagita. Di pa din makikita amin na nakinarakaran may. Mga no din na pa'y kabailan na tapayaan ti idoldolin may. Sana bale. Tano din na kabailan at apayaan. Adamot na itoy. Ha? Oh no! Nagatidogen at alunasan. Di mo isarang dayta kada kamay. Sapay nagtadam. Ang mga no mailawan mo ang maitagbat kada kamay. When met ngamin. Saan ngang angaw day tatalunasan? Sapay sobra ti katidog na. Alang arudan. Isuot yun dagita. Ha? Ay, yun na yun nga isuot. Dagit ay inted na baag. Sigapay Ay, sige, siya ka ang tapnawan ti problema. Basta idesum kumanday tatalunasan. Nakaamak, ang mga no di mo mapuputan kat may wasawas mo kada kamay. Sige, isuot yun dagita. Tapno malpasan. Pumanaw ka nga roden Apay apapanawan na. Kasanungay ang maisuot me dagito no adda ka. Malaksig kaya't na kami asiripan. Sa anak nga agsisirip. Ay, saan? Kasanak. Di mo ilayat kanyak day tatalunasan. Ang mga no mailaw anak at agbatan kat. Diyak mapupuutan ang maisin na ti ulok. Nukas ta karod. Agsukat kayo. Darasan nyo. Ang mga no bumasitan ti apoy. Anya? Apay no bumasay? Delikado no bumasit. Iso at darasan yun ti agsukat. Apay ako manatawa kayo adwa. Si Kandaw. Marigrigasan ka lang arudin nga umangay. Manatawa ka pa'y laang. Kasalukit. Naglastog ka, masiripan ka. Ngayon, mawan mit gayam ti lim-lim mo. Kanya? Sumardeng ka andaw. Ang mga no ikugtar ka kat malipata mong ti agangas. Tanasol oy maun ti angis mau. Anya? Aklo nam nga minunti kinapod nung awan mo't gayam ti ilam-lamang motor kwataw. Lastog kaya ngagsaw. May sakamot pipitaw. Punak man no agayam ta. Apayakas la ikus-kus pilnak matan.
Masidag kayo dito atalo. Ha? Masidag tayo kanukan kwa na. Paingatan. Anya ti aramiden na kadatayaw. Tarasan nyo. Umay kayon. Amang kando makaungit pa'y kada tayo. Intayo nga roden Nagadupay la sa uyaw. Anya taramidam ka na kami. Sana kami kumapat patayin Pangasim. Hala, agsala kayo. Bakit di pa nang liklikmot yun di tagdardarang nga apoy? Anya, pagsalaan na kami anak kabaag, amang likmot dito nagdakkel nga apoy. Uyan, ada reklamo. Ay, wala agreklamo ka talaga. Taapay pagsalaan na kamay akastoy tilang amay. Nagreklamo ka. Si kalangan di pagsungrod mi. Anya, ay isa na pag-aasay di mo aramiden day ta kanyak. Kasyanak. Di ka nga minin sa uwa. Sumanao ka pa ilang amin. At tong baltayo na kantat mo saan tayo amatay. Ay, wan. Tung talin tayo latan ti bagana. Nalaklaing may tagsala. Tinapat dahil kat sana tayo nga ito no kasi bibiyag. Sige, rumar kayo amin nandita. Tabuyan tayo dagiti ganggan na tanay sarong dito'y teritoryo tayo. Ha? Apay dagiti arimwar na. Nagadumatin dagiti. Rimuar akakadwam? Anya ti aramiden nyo kada kami. Saan kami analay nagsala? Ken nagningisit dagiti singit mi makita ra. Singit ko kunam taday ta singit mo lang tinangisay. Huwag nga raw. Mangiramraman kit din day taataaw. Kakaiso na anapo daw ti singit kaw. Sumardon kayo. Agpapata kayo lang nga nangisit. La, imbaga na kiidinti agpaisaw. Sige, agsala kayon. Tabuyan da kayo. Daddy Pogs! Daddy Pogs! JR, agreeing ka man. JR, Mami, ni Daddy Pogs, kaasimat. ha? Anya ka din day tanga ibagbagam. Nakitak ngamin ni Daddy Pogs, Mami. Kaasimat ni Daddy Pogs. Apay kumakaasi. Tiltiliwan ka no dagiti burangan. Nagaduda pa'y mat. Nagatidog dagiti armasda. Anya? Wan, Mami. Kasta tinakitak. Ala, iturog mo kit din. Tagtagainop mo laang dayta. Saan apod no dayta? Kasanon napud no, Mami. Saan apod no ti tagtagainop? Iso amaturog kakit din. Mami, kaano nga na sumangpot ni Daddy Pogs? Dayta ti jak mo anak ko. Sumangpot tulatan no mapanunot na ti sumangpot. Saanan nga iso ti panunutom? Pumanaw ngamin, adi na pa ibaga ti eksakto papanan na. Tapno saan kumamot nga agdandanag da tao iti kawan na. Panog ako. Bandog ko. Naibaglagay din. Pinagsarding na kayo na. Pagsalsalain. Ewan nga raw. Kunak no maustil tayo na sumanalay tayo. Naimbag ta nagsardeng tayo. Anya nga tanti. Aramidin da ka na tayaw. Kunak no, magsatin ti hangis ko. Ta, permimot ta na saan tayo nagsarsardeng agsalsala. Jesus, mga no kanibosanan tayo na talaga. Tanay, nagtalnada mo ta namang kita ka na tayo. Kasanon numatay tayo na talaga. Saan kumapay Saan kami pa'y nagsinublian ka ni Orlando? Anya, feeling ka mo ta sublian na. Ay na, ang bain kamot Siyak ti kayat dayjay. Isungaging gay takat saan pa nakias-asawa.
Anya? Agpada kayo feeling. Awan ti kayat nakada kayo. Tagrup-rupa kayo asonggaw. Sino ti agrup-rupa asonggo? Ha? Wah, day taataaw. Day ti agrup-rupa asunggaw. Apay nga niya ito dona. As-asirig metro pamitisonggo. Na kami ka diti magbagayo nga agrup-rupa asonggo. Nay, saan na? Saan na da kayo? Nagbindot kayo ang mangibagay ti dayta. Saan kayo na makabanaw si bibiyag titoy? Amihan, Abay, Pangulo! sublimon dagita iti pagbaludan. Anya, ibalod na kami manan. Saan kayon ngagreklamo? Umay kayon! Subli kayon, iti pagbaludan! Aguray ka. Ang bati dayta alaad. Ha? Siya ti agbatay? Wen, ang bati ka. Apay, palubusan da kaday? Baybayan da kaon? Oh, yahaw! Pasensya kayon andaw ikan pipitaw. Agbate kayon ditaw. Anya, ay madimot ah. Palubusan na kami amin. Saan na ni Torquato lang? Uwen nga rod. Mas agbalikas met a tao ti lang ami. Ngam apay anit Torquato ti mapalubusan. Awalan kayo itibain. Kaslakit din imbagayo ang naglaadak. Amihan, anya pa lang tar aramidem. Isublimon dagita iti pagbaludan. Matungpal, Pangulo! Andawi, anya nga tanti mapaspasamak ka ni Torquato. Pinalubusan na nga tanyag paisaw. Dayta ti mo. Ikay pa asang kami ram day tama pa. Masapol ang makita tayo di gamay nga gagara tayo ngay may ditoy. Kasano nga makita tayo kung nakapupok tamay? Saan ta nga mo naging gat kaano ang nakapupok ta ditaw? Naimbag pa'y ka ni Torquato at ang napalubusan sa amatan. Mangkita tayo tinapinta sa gundaway kat naglibas ta. Anya, kasano nga di pa naglibas na kit nagadumot ni mang bambantay ka data? Nagadomit arason mo. Ibagam laing no di mo kaya't sumurot kanyak naglibas. Tasyak langin taglibas ngagmay-may sa. Ah, kit kasano nga rudan ni Torquato? Naimbag kan kwa na Tada nam nama pinagawid dan. Anya, Iso panunutin tan no kasano ang makalibas tan dito. ha? Ni Torquato dayjay. Pinatay dan sa amatan ni best friend tol Torquato. Tal! Anya tinapasamak ka ni Torquato. Pagbanagan dagiti talo iti sidong dagiti nangala kadakwada. Gagayem, di uliwaya na denggan tituloy ti makalawa sa pakasaritaan ana Pauluan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions. Isagot mi kada kayo tituloy ti makalawa sa pakasaritaan na napauluan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Mangkita tayo tinapinta sa gundaway kat naglibas ta. Anya, kasano nga di pa naglibas sakit nagadumot ni mang bambantay ka data? Nagadomit arason mo. Ibagam laing no di mo kaya ti sumurot kanyak nga glibas. Tasaklangan taglibas nga may sa. Ah, kasano nga rodan ni Torquato? Naimbagkan ko na Tada nam nama pinagawid dan. Anya, Iso panunutin tan. No kasano makalibas tan ditoy. Ha? ha? Ni Torquato dayjay. Pinatay dan sa amatan ni best friend tol Torquato. Tal! Awanin ti marami dan tan no pinatay dan ni Torquato. Anya, kasta lang ti ibagam. Awan ti bibiyang mo nga oray patayin dan ti kadwata. Anya kumangit ti bagak. Gawan mo ti power ko amang isalakan kan kwa na.
Wanangam kaslakit din kay kayat mga dadakis ang mapasamak kan kuana. Awan, timbag baga kakasta. Mangsapol taki diti pamuspusan, tapno makalibas ta ditoy. Kat masarakan tanti gamang. Gamang kalagamang, dahi ti maglaingam. Sana lang man na si Morsorot kan ka. Sigurado asap-sapolan na kun ni JR ka. Saka pa. Anyat ko nam. Awan, di mo namnamay na sapulan na ka ni JR. Tasan na ka sapulan da jay. Imposible asan ka siyak ti amana. Sapolan nakdayan no di nakmakitkita. Isadyak lang ko man si Morsorot kan ka treasure hunter ngawan amo na. Sumardeng ka man, Pipito. Di ko namkit di. Rupat kinabak ng kamatlaeng akas kanya. Isa simurot ka kanya. Gapot ako naknupudpud no treasure hunter ka. Ngam saan samay. Impasobo na kami lang ka ni Torquadaw. Sana kinabak lang ti huntingam. No di kat sapsapulom ti dalan ni patay. Just kick ha. Uston ka siya, nak. Di na kon pagdepaan. Kalpasan na. Panaem tindisum abunga iti ulok. Amangan no da iti muging ka, ti matamaam. Maminsan pa'y. Anya, saan? Kasyan nagkania. Huston kunakmat. Ang mga numalusukan, ti banga-bangag. Malusok ti banga-bangam. Kaya kasawa na dakas ti pinsar mo dito'y teritoryo mi. Anya, Sige, agdapakan. Kalpasan na. Istimaram ti agtakder. manjakon. Ay, manjakon. Makamo ka no di ka agtal na. Itamoging mo ti mapuntaan iti panak. Sana day ta bunga nga day ti ulom. Anya, makamuditan. Ikidem ko latan. Sige, Torquates. San ka gagkut-kutay? Kabaalam day tao'y. Ay, umaikan, Torquataw. Nalusok ka din, ti banga-bangak. Natayak ka din. Nalpasan ti panubo ka na ipaikan ka alakay. Ha? Amihan. Pangulo! Isublimon day tayo ti pupukan da. Matungpal! Pangulo! Ha? Umay ka! Sumurot ka kanya! Uy, talaga sumurutakin ka. Diyak kaya atin tinakadepa amapa na ti ulo na. Ay na. Manjakan. Namidwa nang kutikis ni Torquataw. Anya nga tan tinapasamak kan kuana. Inuluyan dansan na talaga. Torquates, best friend taon, si Bibiagka. Awan. Best friend tol. Si bibiyagak pa'y. Kunak numatay ako na talaga. Ay, di ka pala natay. Sumandang kayo! Sika! Sumurot ka kada kami! Kaya siya. Sika! Sumaruno! Anya, ay, adangkit ko. Ang mga nudyak kabalan ti parami, dyo kanya. Sumurot kan! No di mo kayak nga alag ti baklat nga ipabarikas kan ka! Anya. Ay, sana. Kabuting ko ti beklat. Sige, Gidain. Alain yun tibiklat. Ay, sana mabalin. Ay, sige. Sumurot akong kada kayo. Basta di pabarikas kanyak ti beklat.
apay tinbidin niyo prutas iti sikat ko? Ala, agkayang ka. Apay ka di. Panahal day ta nakabitin na prutas di ta babayan dagiti ilamlamang mo. Anya, ay saan? Ang mga numapanan ti ilimliming ko kat matpesti ak. Nung mapasamak day ta, kaya tasawon day ta akabusor ka. Anya, ay saan nakakabusor? Sige nga Roden, agtalnakan no di mo kaya't aday ta ilamlamang mo ti mapana. Ay na, anyan dati panubok. Sakbay maalak ti kinabaknang. Agtalnakan no di mo kaya't asabali ti mapanak. Imbis aday ta nakabitin na prutas di ta nagkayangam. Ay na, maulawa ko na. No? Pangulong, nataysan ti ang kitar alakay. Alain nyo day ta alakay, kat ipupok yun iti sabali. Di yung isubsubli iti ayan dagiti kakadwana. Matungpal, Pangulong! Nanang, nagapan nyo ka de? Napanak nagdamdamag no adda tinakakita ka dagiti tallo alalakay apapaanawa. Ada ka din aman nyo, nanang? Adda na kaibaga kanyak ang nagturong da kano ijay sityo katutubaw. Anya? Sa dinadadya lugar, nanang? Adayo day di a lugar, ijay pa'y likudan ti bantay. Anya? Nagadayo mo't din tinapananda. Manmano ka ti makadanon iti day di apaset ti bantay. Ta iparit dagiti katutubong agnanaed ijay dagiti ganggannaet amapandumapaw ijay. Kasano nga rudan? Imbag nung makaawid si bibiyag tatang. Mapanak ijay, Gerald. Anya? Kabalan nyo ka di pa iti magnay ti bambantay, nanang? Naiapay, anyat pagkit kita amaya kanyak. Nakapsaut, Saan matakasta, nanang? Amo ka napigsa kayo. no kayat mo ti sumurot kanyak, sumurot ka nga raud. Agam no saan, adalatakan ka dayta. Sumurot ka, nanang? No kasa nga raud, umay kan. Masapul ang makadanuntan, ijay sityo katutubaw. Kapitana, umayak mat. Kaya't ko makita ni Pipates ang mga nunay sagmakan. Saan ka nga umay? Bantayam kit de ti anak mo. Ha? Agbati kayon ditoy. Da kamin ti makaamaw iti daytoy. Sige nga road, Kapitana. Isubliyo ko mga road si bibiyag ni Pipito, Ay, jak may bagaday talo siya. Tawan sigurado iti papanan may. Taura iti gobyerno ket saan da apakibibiyangan dagiti agindag ijay sityo katutubaw. Ay, anyamot nga minan ni Pipito, takumporme ti sinursurutan na. Nagpatagkit din day tanga andoy, ta simurot kit din. No maipapanan iti kinabak ng wano gamang ti pagsasaritaan. Aramiden amin na tao, tapno matagikwada lang. Kasta ti kapigsa ti gamang amang impluensya iti panunot ti tao. Amiyan, agsagana kayo. Para iti pan nakaidaton dagiti gangan na ita nagdursok nga imay dito'y ayan tayo. Wan, Pangulong! Masapul ang may daton dan sakbay sumipnget. Matungpal, Pangulo! Agsipot kayo matlang iti aglawlaw. Tamangan no adda ti sabali pa yung kakadwada nga agbasak-basak dito'y teritoryo tayo. Karkwech, awan matanyan daw. Sandan nga insubli dito nakaipapukan ta. Wan nga raw da, panagkunak. Dahito yung tigundaway ta. Tapno aglibas tan pipitaw. Kano na kadumot ti agbambantay.
Makamuditan Basta laeng taday to'y mapa. Amumot ti agbasa iti mapa. Saan ka day? Basit lang, Tinapatag ket ammom abasaan. Kita dagiti katutubaw. Adda oras sumango da iti daya. Sana ya? Wan nga raw. Nadlaw mo mo't gayang data. Nagbayag ang nakasango da iti daya asaan da nga agkutkuti. No nakasango da iti daya. Gundaway tamutten ngaglibas. Magnata iti laod. Ha? Sigurado ka? Wen! Patsyanak, ta inadal ko ti pagnaan idi pinagbatidak iti ruar. Hangim ka sa nung ang makaruwar ta dito nakaipupukan ta. Adda na pinot ko na tadem akawayan itay ngayon sa likad kaw. Dahito'y ti aramaten ta amang dadael iti galot ti ridaw. Ha? Ala, nagtadamot nagpaisudaytan. Wen! Rogyantan adadaelin ti talay ti ridaw. Naginayad talang ang mga numatay tamutin. Saan? Maalat apay ti gamang, tol. Sige, jak isinsina iti bagik ti mapa. Tapno maala tamutin ti gagara ta agamay. Nanang, nagadayon ti pinagnatayo. Kalpasan na bimabatayo iti jeep ang nagluganan tayo ang nagturong iti daytoy apasot ti lugar. Nay, apay, sumuko ka kaday. Ni, isaan nanang? Diyak to sumuko. Takayat ko ang makita ni tatang. Ay, no ka sa nga road, magnatalata. Asidegan ti papananta abalay ti bakaut anabiyag nga agbambantay iti sakaanan ti bantay nga agturong ijay sityo katutubaw. Nagnangatamot lang iti tatang? Panagkunakit saan. Iso asigurado ang makapungtot dagiti katutubo ang makakita kadakwada. Ta saan daanag na iti ayan ti bakaut at agabantay. Nanang, Ti bakit ti mangtod iti mapa nga aramaten ta ang mapan ijay sityo katutubaw. anyan daytoy na sumsumok da tatang. Kompormin tinakadandanunan da. Maalala ati narawit laonay iti gamang wano kinabaknang. Tay tatol. Nadadael tan ti talitiri daw tinakaipupukan ta. Sige nga Roden taul. Inayada mo nga ilukat tiri daw. Bayat ang nakakita tapay la amin iti daya. Sige. Aday ta. Ubay kaan. Darasam. Sige, aginayad talaang tamang numadlaw na. Saan abalit agpapada tayo lang ang nakabaag? Saan data basta madlaw no umadayotan? Sige nga Ruden. Umay kan. Gundaway tanday to'y amang sapaw. No sa din ti ayan ti kinabaknang. Nakarkar na bumaknagak. Bumaknangak meten. Hoy! Ha! Nadlaw na tan! Tarayan na! Taray, bibitaw! Ay, Torquets! Nagano na naman kamkamat ka na ta! Saan ka nagsasardan? Basta, taray lang! Sige, taray ka ng landa! Walang iwanan, Torquets! Windaul, Tarsam! Walang iwanan! Taray! Anyate masapulyo. Apaya nagdursok kayo ngay may ditoy. Kaya't yu kadete may sagma. Ne saan ina? Napatag ti gagaramay. Sapsapulan may dagiti kakadwami nga imay ditoy. Taadda tinakaibaga kanyak nga umasidag kami pa'y nga umuna kada kayo dito'y sa kaanan ti bantay. Sakbay amapan kami ijay sityo katutubaw.
Anya nga menti ginagara dagiti dursok ijay sityo katutubaw. Ay, agsapsapul da iti gamang. Anya? Ay, nukasta! Kabuka biti balitok dagiti nagdursok. Amapan ijay sityo katutubaw. Ha? Ay, kayat dalang te makakita iti pudpudnaw a balitok. Iso anapan da ijay sityo katutubaw. Makita dita matam nga agliblibak ka. Babae. Saan na pudno ti rason nga imbagam? No apay, napanda ijay sityo katutubo. Ay, pasensya ka na no. Jak imbaga ti pudno ina. Kaya't da maala ti kinabak na nga adday jay sityo katutubaw. Ay, dagiti arsab kan kabuka biti kinabak nang. Isu dati kayat mo nga isalakan. Ay, di kagda nagina. Ati paag ida iti gagarada. Isu kayat ko asurutan ida. Isu pangasim kumata tulungan nak. Tapno saan da kami nga ananwan iti anak ko no makadanon kami ijay. Makita kat nasayat ka ataaw. Isu sige. Ikan kayo iti gondawayaw, amang surot kadagiti kakadwayaw, anapan ni jay sityo katutubo. Agyamanak, ina. Alaan nyo daytoy nga anib a kristal a bato. Tapno agsilbi a pamanak ngawan tidaku sa pinsaryo no makadanon kayo ni jay sityo katutubo. Hey, Turquoise, awanan dagiti mangkamkamat ka data. Nayaw-awan taidan. Uwin nga raw. Makita tabot lang ang dagiti gamang asapsapulan ta. Dagiti yan? Dagiti naman ng Turquoise. Ay, panpanaan datamanay. Ay, tumalay ka na. Papanantamay ngay. Kitnay, kabat-batuan dito yan. Awanan si pagtarayan ta. Agarodok talangan. Di mo itungtong raraw ta olong ta mga numalusok iti pana. Anyamat ng tikas tao. Matay tan samot tan pipitaw. Yapay ngay. Awan mo tandi turturong ti mapa. Anya, pikin samot na itama pa. Sige, agarodok talata. Taon, asinagdan ka na ta. Kasla, bumaba tinagpakluban ta na nga. Matay tansan. Ang tulid na tinagdakla batong ang turong ka na ta. May sagmakngatan dagiti dua alakay. Gagayem, di uliwayan na denggan di paggibusan ti makalawas sa pakasaritaan na napaulwan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo, Kapitana Orang!
Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawa sa pakasaritaan na napauluan. Treasure Hunter. Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Ay. Panpanain datamanay. Tumarin ka na. Ay, Papananta pa ingay. Kitnay, kabat-batuan dito yan. Awanay, si pagtarayan ta. narunok talangan. Di mo itungtong raraw taolong tamang lumalusok iti pana. Samat tan di kastawi. Matay tan samat tan. Apay ngay, awan mo tintiturturong ti mapa. Anya, piikin samot na itama pa. Sige, agarunok talata. Taol, asidaggan ka na ta. Aha, kasla bumaba tinagpakliban ka na nga. Ha, pipitaw. Matay tan saan. Ang tuloy dito ng takla, matungag-turong ka na ka. Abot magkaya mo tinakatinlagan ta. Kunak no dadalisan tan itinagtulid abataw turquoise. O nga kasta ba't ti amaw? Kunak no nausteltan. Ay, nabiyag tagayam. Abot mat gayaman itay nagpaunag ti dagaan nagpakliban ta. Ay, naglawan day ti gukayab. Tauray la. Agal langugan ti magta. Kasano nga ron itan? Kasano ang makaruan ka ditawi? Ay, may tanong-tan samot na si bibiyag ditawi. Ay, saan Anya kamutan? Tilay bagbagam? Saan tapay amat matay, taul? Yakpay kayat ti matay. Masapol ama ala tapay jay kinabaknang. Pagsapulan ka ngay. Makaamuditan. Basta agsapol ta. Sapulan tayo dagiti dua nga angdo dalalakay. Di tayo itulok ka makapanaw dati ito'y teritoryo tayo. Adi da karo ti nagbasulan daan nagbasak-basak dito'y. Pangulo, ang mga no makadanon da iti ayan ti sagrado agamang. Di tayo itulok ka pakibiyangan dati sagrado. Darasan nyo, surutan nyo ida iti gukayab ang nakatin na ganda. Pangulo! Agtignay tayo nga roden. Sana ron mga makadanon da ijay. Tamangan no pakibiyangan da nga igaman. Kun alaen ti sagrado. Ay, nanang, ada yung tinapag nata. Imbag no si bibiyag ta makadanon na dyan sityo katutubo. Ay, kabalan ta daytoy. Tano sumuko ta. Sigurado ang maituno a si bibiyag datatang mau. Kasano no na itunodan? No naituno da, di oging daitan. Ah, ninanang mat. Ibagam laang no di mon kabalan. Tasyak lang ti mapan agtuloy ang mapan ijay sityo katutubaw. Kabalak dahil tinanang. Nanda kayo kitya. Ang mga nudi yung matang kabalan. Apay, adda ka di malagip mau nga inatrasak alaban. Awan pa'y nanang. Ano kasta nga no, di mo namnamaan ang sumuko ak. Nang runa no pagsayaatan mo ti padag at tao ti makagapaw. Iso anak kadanon ta dito oy. Sige, pagnapay. Sige nanang. Push pa more. Makadanon tantulat tayo di papanantang. Best friend, taul. Nagsiknag. Awan matan apulos ti makita taalawag. Ang mga numatay tan ditaw. Di ka nga minagsaw iti kasta. At data lang nga ron dito yan yung patay-patay pa lang mo ti ibagbagam. Kasano kat permitisipnget na. Sapay, nakabut-butang ti agsaaw. Tagal langugan ti simagta. Basta ituloy talagang ti magna. Patsik ang makakita tan tumutlang itilawag. Saan ka sumugaw? Ungayam,
Ayan nga tan ni Andaw. Di ka pala panunutin ti maipapankan ko na. Amo na tiyan aramidan na. Kasanaw, no iso ti pagipapasan day ti pungtot da kadata. Malas na. Sa bagay, adda kadata ti mapa. Unahangam, nagpatinggan ti sursurutan ta ije mapa. Tol, naglami isti. Ti agoy uyas iti saka. Ha? Ay, ang talakalaan. Saan ka ngagkot ko day? Ha? Abay, tol? Ulag langit ni Dagoy Oyas iti sakam. Anya? Tol, ang mga alununan na ito'y nga ulag. Basta saan ka ngagkot ko day, tapno di naman law at tao ti paguy-uyasan na. Nakatindog ba't na ito'y nga ulag? Di ba't lang makapampanawan iti sakat? Basta di ka ngagkot ko ti tamang anutok kawan datangang pagpada. Ay, diyan pa'y kaya't timatay. Please, ulag. Hindi nagtuktok kawan na. Ha? Hindi, Jaya. Nakapanawan, tol. Sige nga raw, ito ulit ang timang naturquage. Ay, unay napatagday tagamang. Tabiyagtan sapay, ti kasukat na. Ay, dahil tomot namin andaw. Mangilawlawan. Imbang numasarakan taday tagamang. JR, anya ti kukuom dito ayan ti tawa. Ururayak ni Daddy Pogs, Mami. Ha? Apay ngamin adi pay laagawid. Ay basta urayon talaktan. Saan abale, ta saan amayaw awan dayjay. Amo na ti pagawidan na. Kasanano di na amo, Mami. Laklakayan ni Dadem, dinakit din amo ti pagawidan na. Iso adi ka agda nagken ni Dadem, JR. Surutan talaangan, Mami. Anya, ay na, saanon? Datantukit ni ti mapukaw dita. Iso abay ang talatan ni Dadem, ta sumangpot tulat ta. Nanang, sa dinungatan dahi tinakadandanunan ta. Gerald, panagkunak. Nakadaanon tan dito'y sityo katutubaw. Ah, anya? Agan nagtalaang, ang mga numakasalaw ta iti katutubo nga agnanaed dito'y kat mapagbiddotan data akabusor. Delikado nga ron no kastana na. Agligod ka, Gerald! Nanang, paano natin na itong kaliti kayo? Addan ti katutubo ang nakakita ka data. Anya nga ron taramidin ta. Nanang, nagpigsa kayo na ng tumbay ti kayo anang ipit ka dagiti mang pana ko makadatayo? Sigud mo't anapigsa ka. Kan may sa, narukupan day di akayaw tanatayan. Iso an nalakalaang ti panang tumbag. Ala, humay ka. Asit ganta dagiti na ipit akatutubaw. Di kagdanag ta saan kami adakes a tao. Sino kayo? Adda sapsapulan mi a tao. Ken adda pa managnag may. Asaan kami nga imay dito'y teritoryo yaw tapno mangriribog kami. Oh, adto'y ti pamanagnag. Kristala ba to? Wan, inted da ito'y ti bakit nga agbambantay iti pagnaan nga agturong dito'y. Kas pamanagnag, asaan kami adakes nga umay mangriribok dito'y. Husto timbaga ti inak. Sapsapulin mi lang ti amak kan dagiti kakadwana. Isa tulungan da kami kumamang sapul katakwada. Tapno makasubli kami na iti lugar ang nagtaudan mi. Kasano atulungan da kayo?
Kat naipit kami kadagiti, nagbabatan dagiti kayo. Tulungan da kayo ang makaakal dita. Basta, tulungan da kami mag. Uwain, tulungan da kayo. Sige nga, Rod. Nagmiksa ka na bakit? Anang iwalin iti kayo, anang ipit ka na kami. Ala, tumakder kayon dita. Kat sapay kumata saan da kami nga ibilang akabusor. Ta saan kami akabusor asim mangbay dito'y teritoryo yo. Pipech, di tamat lang makakita ni Tilawag. Matay tansa talaga nito yan. Hagtal na ka man. Kunak man no kaya't mo pa makita dagiti gamay. Ituan, kaya't ko talaga. Lukas ka nga raw, santa pa amat mata. Torquets, makikita ka diti makikita. Ha, anya ayati makikitam. Tol, di mo makikita di sumilsilap. Ha? Unag paisaw. Adda sumilsilap iti masungad ta. Taol, isulsamot tenday tatikinabak ng asap-sapulan ta. Ay, masigurado nga isunaytan. At nabasit rayos ti enit ang may tamtamay ang silsilap abanag. Umay ka nga ruden asit gantanday jay. Taol, kita. Ha, estatwa nga olo abalitaw. Huwag nga ron, Taol. Kita ang taday ti. Sa kaanan na. Wow! Nagadaw ang gold bar! Uwan nga raw, dahito yung tanday ti mapananday. Yehew! Nakita na mo't lang nagiti balitong asap-sapulan kayo! Yahoo! Talaga! Andan balitok ta! Don tan ngagpadpada! Best friend Taol! Datantaon ti kabaknangan! Una, natatalagan ti kabaknangan! Masapula maalat na nagita ang gold bar kanda ta estatwa nga ulo abalitaw. Kasanungay ang maalata dagita. Sigurado ang nadadagsan dagita. Ha? Taol, naglukat tinagdakkel abato na itulay. Naglukat ti gukayab. Uwan nga raw, Darasin tangalain dagiti balit. iwig naman dagiti balitok. Ha? Ha, kabusor! Apay ko maaparitan na kami ang mga alaka dagiti abalitaw. Ket iso nga rod ti ginagarami ditaoy. Kaputa saan nyo ako kwa dagita? Adala amin, da kayo kainin ti mga isuraw. Sige Taol, alain dati mabalintang alain. Ay! Ay, hindi na kami panahin na! Oh my God! Turwataw! Sige, padasan nyo asagidon dagiti balitok. Tadi tamoging yung ti pangitong kalak iti bala ti pana. Anya! Nag-iimot kayo matay, kat nagadulang arodan dagiti abalitok. Ado dagita abalitok, ngam ko kwa ti tribo mi dagita. Pakalaglagipan kan simbolo dagita dagiti nagkauna apulimi. Kanuray basit lang Ikanda kami mat, nagrigrigat kami mat nga imay ditaoy. Awan ti oray kusing nga maalayo. Sige, tiliwan nyo dagita, kat mapuuran da si bibiyag kapo iti kinadursog da. Anya? Ay, no! Ay, saan? Pangasiyaw, di na kami tiltiliwan. Umay kalakay! Pangipanan nyo kanya. Ipandakay ti ayan, dagiti kakadwam! Anya. Apay, ayan namin dagiti kakadwa. Kadwam ida amapuran! Ayan sana. Saan? Di na kami pupuuran. Kasta ti do sa'yo ang nagdursok!
Kan imay nakibiyang dito'y tribo me. Agtatakaw kayo. Saan kami nagtatakaw? Treasure hunter kami laeng. Awanan ti adu pesao. Ay na po, sumruman hindi angkit ko. Ay, akasyanda ka diya. Di kag dana. Tamalpaston di pa nagrigrigat mo. Numaitono kayo. Ay, saan? Kasyanda kami. Taol, matay tan sana talaga. Di tan makaakal dito nakaira ka danta. Ay, sakpay kayak di matay. Basit pa ni Pipito Junior ka. Oray siyak mata. Yakpay kaya timatay. Sapay nagdarangan day ta pangipuuran da kadata. Si bibiyag ta pa'y laeng maipisok tani sa impyerno. Ay, nagkasangan nga ipapatay. Balitok lang mo tiginagara tayo nga apay nga ya, maimpyerno tayo matan. Ha, Ha? anday. Uray si ka? Maituno ka man? Madyak, jakret ni may tuno. Sige. O karkaran yung tipan na kairakid dagita dua alakay. Tagigidandan na maitin nagditaabot na ayan tidakkel nga apoy. Anya! Ay saan? Kasyanda kamay. Pangasiyaw, di mi kaya ti mapuura na si Bibiyag. Nasinpot kami matatalo kahit isuasan nga impyerno tirumbang nga turungan may. Managbasol kami kung saan kami ang satanas. Juan, saan kami anak sa tao? Gusto, dagiti ka kaduwag. Saan kami adake sa katao? Dagas kayo! Gamay kayo nang riribok dito'y tribo mi! Kaya't yung atakawon di kinabak na nga tinawid mi iti agkakaw na apuli mi! Sige! Itinag yun dagita di taabot ni ayan ti apoy nga agdardarang! Matumpal, Pangulo. Saan? Diyo itinag kita. Orlando! Kapitana! Blab! Agtala ka! Lablab taropam! Asino kamot aman nakibiyang? Tiliwan nyo dagita! Sa anak akabusor, pamanagnag da ito'y imot ko. Ha? Kristal abato? Wan, da ito'y timang ipanagnag, asaan kami akabusor asimang bay dito'y teritoryo yaw. Ta intalag kanyak ni ina bakal, abantay iti sakaanan ti bantay, da ito'y akristal abataw. Kas pamanagnag, asaan kami akabusor. Apay nga rod anak dursok dagito'y naglalaad alalakay ang mga lay ti gamang ti tribo mi! Na, bastos akatutubo! Laad ka na! Ang talakan tapos numot ah! Anya! Ay na, sumardeng kayon. Di yun kontrain ti kinapudno. Nairamramo na klagi ti kinaladyo. Sumardeng kayo atalo. Talaga anatangken ti ulo dagita atalaw. Iso asya kun ti agkid daw iti dispensa kada kayaw. Saan kami nga imay iti anak ko dito'y akaduag amang sukon kadagita atalaw. Numanagdakdakas kami. Awan ti madiapinsar may. Kun saan mi aplanaw ti mangala iti saan met apara kada kami. Nupod no day tanga ibagbagam! Sumurot ka kada kami! Talaga saan ka kabusor? Patid ti dam iti daram ti kristal abato? Pamaniknig asaan kayo kabusor? Nakasagana ak amang aramid iti dayta. Basta makapanaw kami kadagiti kakaduak bitaw. Sige nga Roden! Patid ti damon iti daram ti kristal abato? Babaan iti panang sugat mo iti kampilan di taimam? Matungpal.
Oh, aday ta. Napatudtudakon iti darak ti kristal abataw. Naturot ka na nga rami di ti pagadnurutan ti tribo. Kastanda ti panagkinaawatan ta, ken panaggayem ta. Patidtidakmet iti darak ti daram ang nagtidtid iti kristal abato. Sige, mabalin yun ti pumanaw dito teritoryo mi. Sumurot kayon kani Kapitana Orang. Ha? Agpaisaw? Nawaya kami? Agyaman kami ta si bibiyag kami pailaeng. Anya nga iti gunggunami nga may ditoy. Ket dandali kami pa'y natay. Uwan nga raw. Ima-ima kami kadia pumanaw. Dila mabalay nga ikanda kami ti uray tiping la kumaabalitaw. Turkwataw! Ha? Kapitana. Mabalinda kamot nga ibati ditoy. Ta sigurado nadarang ka apag sungrod da. Anya? Ni Kapitana mo. Agriak di ta Kapitana. Nadarang at talaga ni Turquoise ama isong round. Anya? Kunak man no agbesprenta. Sige, agrikyar kayo adwa. Tatalo kami laangan kada Gerald ken Andoy apumanaw. Awan serbiyo anatulungan. Ha? Madi Kapitana. Ayuan Kapitana. Rimi kayat ti maitono si bibiyag. Maudi akid daw, Pangulaw. Anya dayta? Ikanak man ititiping abalitaw apakalaglagipak dito'y triboy. Ano ito? Daddy Pogsy! Ay, di argaw. Agyaman nakta nakaawid akit nakita ka manain. Apay nga min apimanaw ka. Ay, saan abali ka sana kung napumanaw manan, JR? Agpaiso, Daddy Pogs? Win, sana ka talaga napumanaw. Naimbag, ta saan kayo ituno si bibiyag? Ha? Ay, kagtagarimot alo siya. Apay ama ituno kayo si bibiyag. Birthday Jay, saan ka di? Ah? Ay, ikatuan, mate. Bada talaga anak ko. Isikan to, matlo siya. Kumpurmi at di mo sasaway. Oh, anya ngay. Mayat ti mo panagtakaw iti balitaw. Ha? Kapitana. Napan kami laing met aghanting iti balitok, Kapitana. Di mi amo nga dagaya makingkukwa ka dagijay. Amuyaw, saan mo't kat adakas ti agtarigagay abumaknang. Basta awan ti maperwisyo asabali ataw. Nagimot nagadya at tao. Tadida pa'y nangted iti ure tiping la kumaakin na baknang. Un nga rod Nagadomot nagadya a gold bar. Nay apay, di yun naawatan ti puntuda. Kitaan nyo apirmay ti panang bantay da iti gamang da. Nga mapanyukit din pakibibiyangan. Kasmat kada kayo Da Gerald kan Pepito Jr. ti gamang yaw. Apay, kaya't yung around nga adda ti mang tipeng kadakwada. Ha? Saan Kapitana? No way! Ay, un Kapitana. Over my dead body mo't no itulok ka tipinganda ni Pepito Jr. ka. Mabalin lata. Anya mabalin lata? Si kanto pa'y titipingak. Well nga rad, ibagamlaang no kayat mo ti matipingan, treasure hunter apalpak. Nagahars kayo matan. Agtal na kayo man! Dayta, ti panunutin yaw. Pirme, ti panangan nadda kadagijay agamang da. Isu nga awan nga ti karbungan yo amang tagikwa, wen mang dadaal. Makontento kayo kuma iti adda kada kayaw. Kitain nyo man dagijay. Kontento da iti kabibiyag da nga ore adda gamang nga iduldulin da. Mabalinda mo ti umay dito'y patad, tapno agbiag da aglaplapusanan.
Ngam kayat dati agbibiyag ijay teritoryo da. Taadapan nakokontento da. Saan akas kada kayaw? Nga uray biyagyaw itayayaw. Tapno makasapul kayo iti kinabaknang at artarigagayan yaw. Niandoy na yan. Ouch! Anay ko. Di kay ko maagbalin anarawat launay iti kinabaknang. Ni Pipito na itan. De! Anay ko. Gonggo na kayo. De! Gunggunam! Ay, sige mo. Agsasao ang sumanao kayaw. Kabaulapay, anday. Uy, kapitana. Da kayo atalaw. Sursuruan nyo kumati makontentaw. Taamin akinabak ng material dito rabaw ti daga ket saan a permanente da ita. Apag darikmat amapukaw dagita, numagsatan dagiti angis yaw, nga uray pa'y sanga bantay abalitaw, ti matagi kwa ayaw. Ditan gagayam tinaggibusan ti makalawa sa pakasaritaan na napauluan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Sound effects ken musika, John Dupais Jr. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais ken itimet direksyon ni Perry Claro. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Kapitana Orang! Thank you so much, kadrama! Nung magustuhan nyo, drama tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here